السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا وله حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد نووي بن عمر الجاوي والشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم وذرياتهم وأهل بيوتهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمقالة الثامنة والعشرون. Adapun maqalah yang ke-28. An Abi Bakrin, dari Abi Bakar Asy-Syibli. Siapa Abi Bakar Asy-Syibli? Dalfin bin Jahdar. Dalaf bin Jahdar Asy-Syibli. Rahimahullahu ta'ala. Di dalam dunia tasawuf ada satu tokoh namanya Imam Abu Bakar Asy-Syibli, yang namanya aslinya Dalfin bin Jahdar. Ini dulu dianggap sinting, nyelenneh. Anggep bi' orèng èanggep ta' bârâs. Baghdadiyil maulid, lahir di Baghdad, wal mansya, dan tempat lahirnya di Baghdad. Sahiba, menemani siapa Imam Asy-Syibli Al-Junaid, kepada Imam Abul Qasim Al-Junaid, tokoh besar, wa man, dan ulama, fi asrihi, di masanya Imam Syibli. Malikiyil madhab, beliau itu bermadhab kepada Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas ka'dinto pusatnya di Madinah. Malik bin Anas juga sebagai guru dari Imam Syafi'i. Asya sab'an wa sab'ina sanatan, hidup siapa Abu Bakar Asy-Syibli, sab'an wa samanina sanatan, 87 tahun. Seppo berarti. 87 taon. Wa mata, dan mati atau wafat siapa Imam Syibli, sanata arba'in wa salasina wa salasimi'atin. Tahun 334 Hijriah. Wa qabruhu, adapun kuburnya Imam Syibli, bi Baghdad, berada di Baghdad, Irak. Wafat beliau 334, 334. Ampon kèngèng 1109 taon. 1109 taon secara hitungan Hijriah. Mangkèn taonna taon 1440, 40 berapa? 43. 1000 taon lebbi. Sè ècarèta'aghi nèka. Wa huwa, adapun Imam Syibli, min uzama'il arifin, termasuk pembesar-pembesar orang yang wali. Kenal. Billahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Qala, berkata siapa Imam Syibli fi munajatihi, di dalam munajatnya Imam Syibli, "Ilahi, ya Allah, wahai Tuhanku, inni, sesungguhnya aku, uhibbu, senang aku, an ahaba, akan memberikan aku, laka, untukmu, jami'a hasanati, kepada seluruh kebaikanku, ma'a faqri, beserta kefakiranku, ai ihtiyaji, artinya kebutuhanku, lil hasanat, kepada kebaikan-kebaikan. Wa du'fi, dan kelemahanku, ai ajzi, artinya kelemahanku, an iktsaril ibadat, dari memperbanyak ibadah. Fa kaifa la tuhib, bagaimana tidak cinta engkau? Sayyidi, wahai tuanku, artinya Tuhanku, an, semoga engkau, tahaba, akan memberikan engkau, li, kepadaku, jami'a sayyiati, kepada seluruh kejelekanku, seluruh kejelekanku, ma'a ghinaka, beserta tidak butuhmu, maulaya, wahai Tuhanku, anni, dariku, ai adzabi, artinya mengazabku. Fa inna sayyiati, karena sesungguhnya kejelekanku, la tadurruka, tidak akan membuat bahaya kah kepadamu, wa hasanati, dan adapun kebaikanku, la tanfa'uka, tidak akan memberikan manfaat. Nèka arayu, ghi. Arayu. Arayu Allah, dhâddhi Allah nèka èrayu. Rayuna sanèka. Dhu, Ghustè, sadhâjâna kabhâghusânna abdhi nè bâghiyâ ka ajunan. Kabhâghusânna abdhi nè bâghiyâ ka ajunan. Padahal abdhina ghi' bhuto ka kabhâghusân ka'dinto. Tèghâl ampon, èyatorraghi ka ajunan. Sanèka ghi. Kèng nilem kabhâghusânna abdhina ka'dinto, abdhina dâlem kabhâghusân ka'dinto ghi' bhuto. Bân kabhâghusânna abdhina ka'dinto ta' samporna. Ngèrèng parèngaghi sadhâjâ kajhubâ'ânna abdhina ka'dinto, bâghi ka abdhina kabbhi. Padahal ajunan ta' bhuto, bhunten, ta' masalah makè jhubâ'ân. Gara-gara jhubâ'ân abdhina, ajunan ta' kèra dhâddhi masalah. Kalimat sanèka. Ghi, kaulâ matora. Ibadah ta' nambâi kamoljâ'ân ka Allah. Ghi? Kajhubâ'ân sampèyan ta' kèra mabahaya ka Allah. Jelas? Sampèyan makè ta' ibadah, ta' powasa, ta' napa. Ta' dhâddhi masalah, ta' dhâddhi ancaman ka Allah. Sampèyan ibadah, ibadah sampèyan penuh, luar biasa, ngabbhiyâghi, ta' manfaat. Jelas? Wa mator nèka sè èkoca' ghilâ nèka, ma' ta' ghi' èkoca' ghilâ. Jhâ' rèng duwâ'ân nga' nèka. Kabhâghusânna abdhi nè bâghi kabbhi ka ajunan. Èbâghi kabbhi. Padahal abdhina ghi' bhuto ka kabhâghusân nèka. Kajhubâ'ân abdhina, bâghi kabbhi ka abdhina. Tompo' ka abdhina. Padahal kajhubâ'ân abdhina kèng tadâ' masalah ka ajunan. Artèna ponapa? Kalimat ka'dinto. Sadhâjâna kabhâghusân èparèngaghi dâ' ka ajunan, walaupun ajunan ta' bhuto. Kajhubâ'ânna abdhina ngèrèng pon bâghi, tompo' ka abdhina, sèksa abdhina, ta' masalah gara-gara kajhubâ'ân. Walaupun ajunan dhibi' dâri masalah, dâri kajhubâ'ânna abdhina, ta' kèra dhâddhi masalah ka ajunan. Intina kalimat nèka alèng-lènglèng terrona nyo'on sapo? Dâ' iyâ ra. Nèka kèng kalimatta orèng majdub, orèng jadab. Orèng jadab nèka kalimatta ta' padâ bân sè biyasa. Mon sampèyan kan to the point. Èngghi. Mon sampèyan kan to the point. Marèna, malè onèng sampèyan sèra Imam Syibli carètana, terrossaghi. Wa qad ajazani, telah memberikan ijazah ni kepadaku, ba'dul fudala, sebagian orang-orang terkemuka, an aqra'a, kepada harus membaca aku, ba'da sholatil jumu'ah, setelah sholat Jumat, sab'a marrat, tujuh kali, hadhil abyatis salasa, kepada bait-bait ini, as-salasa, yang tiga, min bahril wafir, dari bahar wafir. Baca kabbhi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil. Kèng kalimatta laèn, ta' padâ. Bâdâ sè padâ, bâdâ sè ta' padâ. Torè. Ilahi, Tuhanku, lastu, tidak ada aku, lil firdaus, untuk sorga Firdaus, ahlan, pantas. Wala aqwa, dan tidak kuat aku, ala naril jahimi, atas neraka yang panas. Fahabli, maka berikanlah, li, kepadaku, zallati, ketergelinciranku. Waghfir, dan ampuni, dzunubi, dosa-dosaku. Fa innaka, karena sesungguhnya Engkau, ya Allah, ghafirudz dzambil azimi, ialah Zat yang mengampuni dosa-dosa besar. Wa amilni, dan hendaklah memperlakukan engkau ni kepadaku muamalatal karim, kepada perlakuan orang yang murah, murah, dermawan. Wasabbitni, dan hendaklah menetapkan engkau ni kepadaku, alan nahjil qawim, atas jalan yang lurus. Nèka kalimat nèka. Nèka jâèpon pakon baca pèttong kalè. Tapè mon sè èbaca sampèyan ghi' buru, marèna solat Jum'at, qabla ayyusniya rijlahu, sabellum sokona ka'dinto jâèpon èbâlik, nèka èbaca lèma kalè. Dusana èsapora. Dusana? Nèka pangakuan lho, Pak. Dhu, Ghustè, abdhina mon pamaso' ka sowarghâ Firdaus ta' pantes, kèng mon pamaso' ka naraka ta' kowat. Ajâ kèng mosangè, ngghi. Padâ bân kalimat ghi' buru. Lakar sennengnga rèng jad-jadab nèka. Kèng mon pamaso' ka orèng jujur, yâ. Mangkana ngabâlâ jujur, tèmbhâng sok suci, betul? Dhu, Ghustè, mon èpamaso' ka sowarghâ Firdaus, anu, ta' pantes abdhina. Kèng mon èpamaso' ka naraka, abu, ta' kowat. Sapora'aghi abdhina, ya Allah. Kan berarti terro maso' ka sowarghâ, rè. Iyâ, dâ' iyâ. Kèng sapa adhâbu, "Ya Allah, langsung nyo'ona sowarghâ abdhina." Todus polana kalakowanna jhubâ', nèka, paham? Rè jujur nyamana. Embiyan nèka, mon amonajat ka Allah, kabâlâ kabbhi, "Abdhina bucco', ya Allah. Makè mètong abdhina kalakowan jhubâ' ta' mampu, ajunan onèng ampon. Makè sè top-totop bân abdhina, onèng ajunan. Abdhina ta' mampu bhunten sè ngabâlâ ka ajunan. Sapora'aghi, Ghustè." Dâ' iyâ. Paham? Embiyan sè nèka napa? Dhu jâ' embiyan makè top-notop, pagghun ètemmo. Mon parlo embiyan kabâlâ ka sè pal-apal, ghuru dusana sè jâ-rajâ, kabâlâ ka Allah. Jhâ' rèng makè ta' èkabâlâ Allah la tao. Kèng mon èkabâlâ berarti embiyan serius. Jelas? Serius napa? Serius jhâ' mènta'a èsapora bân Allah, insyaallah. Hikayatun. Ini adalah cerita, arè cerita rè. Kèna bân jazana marèna. Yap-siap. Si. Yap-siap, kèna bân jazana. Sè andi' buku tolès. Sè ta' andi' ngabâs ka ghulâ bhâi. Qadima datang. Asy-Syibli, siapa Imam Syibli? Ala Ibni Mujahid, atas Ibni Mujahid. Fa'anaqa, maka memeluk siapa Ibnu, fa'anaqa, maka memeluk hu kepada Syibli Ibnu Mujahid, siapa Ibnu Mujahid. Wa qabbala, dan mengecup. Dhâddhi qabbala nèka taqbil nèka ngecup. Sènèka karo èsèyom. Baina ainaihi, di antara dua matanya Imam Syibli. Berarti kanto, ngghi? Kan kanto. Èsèyom kanto. Apa nyamana kan? Kennèng. Aja, mon Imam Madhurâ apa? Hah? Dahi, dahi, ghi. Dahi, kan dahi, ya? Mon kennèng apa? Hah? Mon nèng-kennèng kan jhâjhân. Fasu'ila, maka ditanyakan siapa Mujahid, an dzalika, dari itu. Faqal, maka berkata siapa Ibnu Mujahid, "Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam." Ra'aitu, melihat saya, an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fin naum, dalam tidur, wa qad aqbala, dan sungguh menghadap siapa Asy-Syibli, siapa Imam Syibli. Faqama an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka berdiri siapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilaihi, kepada Syibli. Wa qabbala, dan mengecup, Allah, Allah, Allah. Siapa Rasulullah, baina ainaihi, kepada dua mata Nabi. Maaf, dua mata Syibli. Faqultu, maka berkata saya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ataf'alu hadza bisyibli? Ataf'alu, mengapa engkau melakukan hadza kepada ini, bisyibli, kepada Syibli?" Qala, "Na'am." Qala, berkata, "Na'am." Bersabda Nabi, "Na'am, iya. Innahu, sesungguhnya Syibli, lam yusalli, tidak pernah salat Syibli, faridatan, kepada salat fardu, illa, kecuali, wa huwa, adapun Syibli, yaqra'u, membaca Syibli, khalfaha, setelah salat fardu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Wa yaqulu, dan berkata Syibli, "Sallallahu alaika ya Muhammad." Fasa'altu, dan bertanya aku, Asy-Syibli, kepada Syibli, amma, dari sesuatu, yaqulu, yang bersabda, berkata siapa Syibli atau membaca Syibli, hu, kepada ma, ba'da shalah, setelah salat, fadzakara, maka menyebut Syibli, mitslahu, kepada umpamanya, umpama yang dikatakan Nabi. Pèrengngaghi. Nèka carèta nèka bâdâ dua versi, ghi. Versi nèka bân versi kitab laèn. Kaulâ pernah maca neng kitab laèn, Imam Syibli nèka kan èanggep sinting, ngghi. Ada orèng sè jhâp-ngèjhâp sakalè. Wah, sapa sè nganu Syibli? Wah, jhâ' la Syibli. Ca'-koca'èn. Termasuk, maaf, maaf, sè bâk ta' patè saè pangghâliyân nèka sè su'udzon nèka Ibnu Mujahid nèka. Ibnu Mujahid nèka ulama besar nèka. Jhâ' Syibli jârèya jhâ' ta' dâ' iyâ. Jhâ' Syibli jârèya jhâ' lèlè mamaca sholawat. Ta' la nyaman tèmbhâng pagghun ngajhi lakona sè. Ngghi? Kèng sèttong bâkto ngoladhi Kanjeng Nabi neng lem mèmpè. Ibnu Mujahid nèka ngoladhi Kanjeng Nabi lem mèmpè. Sèttong bâkto ada pertemuan begitu. Lah, ka'dinto Imam Ibnu Mujahid sè bhâghus panèka asalamna ka Kanjeng Nabi ta' ètarèma. Ternyata bâktona ka'dinto Imam Syibli sè ta' èjhâp-èjhâbhi sè koca' dâ' arghâna nè rabu. Rabu pas manjheng Nabi Muhammad ngormat Syibli nèka. Karena sampèyan jhâ' nyia-nyia ka orèng tako' pas takèco' ka rèya. Todus mèyan, Pak. Jadi, dâpa' bân Rasulullah bhâi èkeccup nèkana nè. Èkeccup nèkana. Èentarè bân Imam Ibnu Mujahid. Mon nèka versi laèn nè. Nabi dhibi' sè ngabâ. Mon nèka bhunten, èentarè terrang Ibnu Mujahid. Langsung, Pak, dâpa' ka romana Syibli, tamangghi bân Syibli, langsung ètegghu' pas èkeccup kantona. Orèng kajâ' takerjhât kabbhi. Rè mèyasana ta' patè èjhâb ka Syibli, ma' pas nyèyom rè. Enjâ' bâdâ apè. Tor lekkas, tor lekkassa. Pas mènta du'a, pas atanya. Ko' terro atanya ka bâ'na. Ponapa ka'dinto, Kèyaè? Bâ'na apa sè èbâca bâ'na? Bhunten abdhina ta' andi' ca'-bâcaan, mon ghun ca'-bâcaan ajunan kennengnganna. Enjâ' nyè-ngènyè. Ko' lèbâ kalaban bâ'na, ta' bisa jâ. Bâ'na pagghun andi' ca'-bâcaan bâ'na. Bhunten. Kabâlâ. Kabâlâ. Dhi-budhina bhâi parèng onèng. Abdhina ka'dinto mon marè bhâjâng maca "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum" sè ghi' buru ka sè ghi'. Dua ayat, Pak, dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Kèng marè maca ghânèka pas maca, "Sallallahu alaika ya Muhammad." Ghun maca ghânèka, "Abah, ajâriyâ bâ'na jâriyâ." Lah, nèng èlem mèmpè laèn polè, nèng versi laèn. Ternyata Ibnu Mujahid nèka bânnè onèng dâri Syibli, onèng dâri Rasul. "Ataf'alu hadha ya Rasulullah bi Syibli?" Sampai segitunya engkau kepada Syibli ini, Nabi, kamu tahu kepada Syibli itu siapa? Ajunan onèng ka Syibli ka'dinto. Sampai segitunya ajunan ngormat Syibli. Masya Allah. Apa kata Nabi Muhammad? "Saya tidak pernah melakukan ini kecuali gara-gara Syibli setelah sholat baca, 'Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.'" Bareng-bareng. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Bareng-bareng. "Sallallahu alaika ya Muhammad." Maca ini, kan? Bân marèn bhâjâng. Nèka pon la ngèdhing kabhâr mèyan nèka. Baca bân marèn bhâjâng. Èngghi? Èngghi. Pokokna marè bhâjâng. Kan satèya marè bhâjâng kèya. Bânnè bâ kodhu langsung. Baca, Pak. Mon terro èkacinta'na Rasul. Laqad ja'akum nèka dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah. Mati nèka. Mati. Cèpon mon èbâca pagi pètto', èjhâmin ta' kèra matè sampè' sore. Mon èbâca sore, èjhâmin ta' kèra matè sampè' pagi. Baca jhâ' pèttong kalè. Baca. Tako' sampèyan matè? Baca. Baca. Jhâ' pèttong kalè. Baca laqad ja'akum. Mon tar jhâlânan, jhâ' pon mènabi maos laqad ja'akum, dua ayat terakhir dalam surat Taubah ka'dinto, èjhâmin salamet. Baca. Padahal è dâlem rèya ghun apa èssèna laqad ja'akum? Napa èssèna? Onèng, Pak? Sifat Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon orèng nèka nyebbhut asmana Nabi Muhammad, pas sebbhut asmana, sifatna Nabi Muhammad, salamet. Salamet. Dhâddhi, sifatna Nabi Muhammad nèka èsebbhut nèng laqad ja'akum nè. Èsebbhut nèng laqad ja'akum. Salamet, Pak. Marèna ongghâ ka attas sepeda motor. Laqad ja'akum. Pas mator sampèyan. "Sallallahu alaika ya Muhammad." Ya, sapa tao? Pas mèmpè. Mèmpè Nabi Muhammad. Makè ta' mèmpè dhibi', pola èkamèmpè orèng. Pola sampèyan èsèyom bân Nabi Muhammad. Amin. Pokok abhungana jâ rè. Mandhâr sampèyan ngolatna Nabi Muhammad. Makè la mata kotor nèka malar moghâ dhâri ghi' èberri'na kasempatan. Amin. Terro amèmpè, ma? Padâ. Iyâ, mon padâ, torè padâ usaha, èngghi. Kèng, yâ, anu bi' ghulâ. Èdu'aaghi dhâr tekka hajhât. Ghulâ kèya, du'aaghi. Lè padâ tekka hajhât amèmpè Nabi. Wal maqalatut tasi'ah wal isyrun. Lè rèya nèka marèn nè teppa' ka mon terro dhâddhi rèng molja sampèyan nèro nèka. Nèka binè'an nèka. Aduh, marèn neng-neng ghâllu. Matemmo. Jhâ' sakèng nyambi kètab rowa bân ta' ru-kaburu, jhâ'. Ta' nyambi kètab. Ghulâ ghi' ngartè'èn, bâk lanjhâng, jhâ' ghi' ta' koma, dhâddhi ta' bisa èterrangaghi. Qala, berkata Asy-Syibli, Imam Syibli. "Idza aradta," apabila berkeinginan kamu, "an tasta'nisa," kepada senang kamu, "billah," kepada Allah, "ayyaskunu," artinya tenang, "qalbuka," apa hatimu, "ma'allah," beserta Allah. Terro sampèyan tennangnga atèna abhâreng Allah. Terro ongghu? Sip. Acora' kèng cè' iyâ, nero. Kèng marèn san la, ponapa? San la èkabâlâ marèn pas tako'a. "Wala yanfiru," dan tidak lari, apa qalbu minhu, dari Allah, "fastauhish," maka hendaklah memutus kamu, "min nafsika," dari nafsumu, "ay faqta," maka hendaklah memutus kamu, "mawaddati nafsik," kepada apa yang diinginkan nafsumu. Embiyan mon terro senneng abhâreng Allah, nafsona ka'dinto potong, tolkes, des. Jhâ' toro'. Dhâddhi, embiyan mon ro-terro, nèka nè, ro-terro, nondhu'. Mellè ta' terro, nondhu'. Pabânnya' nondhu'. Nabi Muhammad sareng Allah, "Nondhu', Muhammad, jhâ' ngabâs ka dhi'-andhi'na orèng mellè ta' terro atèna." Èko. Dhâddhi, embiyan mellè ta' terro, nondhu'. Bâdâ mobil lèbât. Adâ' la. Mon èbâlâi, mon ghi' buru. Èngghi. Su'ila Syibli, ditanyakan sama Imam Syibli ba'da mautihi, setelah wafatnya Syibli, an halihi, dari keadaannya Imam Syibli, fil manam, dalam tidur. Imam Syibli sèdhâ rabu ka orèng. Faqal, maka berkata, siapa Imam Syibli? Qala Allahu li, berfirman Allah, siapa Allah, li, kepadaku, "Ya Aba Bakrin, wahai Abu Bakar, atadri, tahukah engkau, bima, sebab apa, ghafartu, mengampuni saya, laka, kepadamu?" Qultu, berkata saya, "Bi sholihi amali," sebab kebaikan amalku. Qala, berfirman Allah, "La, bukan." Qultu, berkata saya, "Bi ikhlasi ubudiyati," sebab ikhlasnya ibadahku. Qala, berfirman Allah, "La, bukan." Qultu, berkata saya, "Bi hajji wa shaumi wa sholati," sebab hajiku dan puasaku dan sholatku. Qala, berfirman Allah, "La, bukan." Qultu, berkata saya, "Bi hijrati," apa? "Lis sholihin wa li thalabil ilmi," karena pergiku kepada orang soleh, wa li thalabil ilmi, dan untuk menuntut ilmu. Qala, berfirman Allah, "La, bukan." Ilahi, Tuhanku, fima, fabima, maka sebab apa? Faqala, maka berfirman. Faqala ta'ala, maka berfirman Allah Ta'ala, èdingngaghi wahai binè'an, "Atadzkuru, adakah ingat kamu, hina kunta, dikala ada kamu, Tamshi, berjalan kamu, fi darbi Baghdad, di dalam jalan rute ke Baghdad. Fawajadta, dan mendapatkan kamu, hirratan, kepada kucing, shaghiratan, yang kecil. Qad at'afa, sungguh telah melemahkan, ha, kepada hirrah, al-baradu, apa, dingin. Wa hiya, wa hiya, adapun kucing, tanzawi, min syiddatihi, berkemul, menyudut kucing itu, min syiddatiha, dari sangat dinginnya, sangat dinginnya. Fa akhadta, dan mengambil kamu, ha, kepada hirrah, rahmatan, karena cinta, kasih sayang, laha, bagi hirrah, wa adkhaltaha, dan memasukkan kamu, ha, kepada hirrah, Arè mon rèng binè' ta' kèra bisa jâ. Ta' kèra bisa. Min farwin, fi farwin, di dalam baju pakaian dari bulu binatang. Kana, yang ada apa farwin, alaika, atasmu, wiqayatan, karena melindungi, laha, bagi hirrah. Faqultu, maka berkata saya, "Na'am, iya." Faqala ta'ala, maka menjawab Allah Ta'ala, "Birahmatika, karena belas kasihmu, litilkal hirrah, kepada kucing itu, rahimtu, maka berbelas kasih aku kah kepadamu." Carètana sanèka. Nèka tè'-dântè'an biyân pon. Iyâ, mon sè ngartè bhâsa Arab, ngartè. Imam Syibli nèka marè sèdhâ dâteng ka mèmpè. Ètanya'aghi bi' orèng, "Kèyaè, kadhi ponapa ajunan lem kobhur?" "Engko' èpangadhep ka Allah, ko', èkowa. Bi' Allah ko' èparèksanè. Syibli, bân tao ghârâ-ghârâ apa bân ma' èsapora bân engko'?" Engko' ajâwâb, "Ghârâ-ghârâ amal bhâghus abdhina." Pajâwâb Allah, "Bânnè," èkowa. "Yâ, mon bânnè kènto, yâ pola ghârâ-ghârâ ikhlassa ibadah abdhina." "Bânnè," èkowa. "Pola mè' ghârâ-ghârâ hajjina abdhina, powasana abdhina, bhâjâng abdhina." "Bânnè." Mangkana ta' nèngghâ ghâghâ jâ, Kè. Makè tèlèpotè ollè satèya rè. Padâ ta' temmo kèya jâ rè. Mator polè. Pola mè' kèng ghârâ-ghârâ abdhina pernah entar ka orèng saleh, man ka kamman, pas niyat nyarè èlmo, nga' mangkènè. Bânnè, ko. "Fabima ya Ilahi, mon bânnè kabbhi pas napa, wa?" Enga' bân lambâbân. Perpa'an bân mangkat entar ka Baghdad, nèng è lan-jhâlân bân nemmonè kocèng kènè'. Kocèng jârèya cellep komèghil. Ghârâ-ghârâ udhârân bâkto jârèya cellep. Pas bâ'na nèser, bi' bâ'na èpamaso' ka kalambhi. Kalambhina bâ'na jârèya èkaghâbây dâri bulu. Buluna kèbân, wol. Èpamaso' bân bâ'na, dâri nèserra polana dâlâ komèghil, iyâ. Ghârâ-ghârâ kabellasânna bâ'na ka kocèng, maka engko' satèya bellas ka bâ'na, ko' nyapora ka bâ'na. Mayu mon nyarè kocèng. Wa' èbâ imaman. Parpan tèdung, wa'. Allah. Bânnè ghun kocèng malolo. Imam Ghazali apa rè-bârèna? Lala. Sampèyan ma' ngoca', "Bâ bâdâ remma." Enjân ngèdhing kabhâr bilis polè. Bâdâ remma. Dhâddhi ta' ollè mabâdâ remma. Dhâddhi mèyan mon bâdâ rèng ngèkèr toro'. Mon dhu wala ghighir. Rèng pas serrep, dhi. Ta' tèdung, jâman. Insyaallah samalem sampèyan bindul kabbhi. Ècapo' angkatan udara kan. Can na'-kana' pondhuk bâdâ dua angkatan sè bengis, na'-kana' pondhuk nè. Angkatan udara bân angkatan darat. Angkatan udara rengngè', angkatan darat ghâlâta. Rèng lambâ' nga' nèka tèngghi. Mano'. Dhâddhi sampèyan mon èjâb ka mano', insyaallah èsapora. Dârâ ro pakanè. Pak Sawir. Sènga' mè' kèng bâi tolong dârâ ghu-lagghu. Ya, pokokna sanèka, nan, la jhâ' ngis-bengis ka makhluk Allah. Jhâ' ngis-bengis makhluk Allah. Ola' yobbhâr. Lah. Ghulâ sè paham, Bu, lambâ' ambu nganowan rakèt rengngè' ro. Tat, tat, tat. Biyasana bur-lebburna ghulâ. Polana monyè. Polana sambi du-leddu mon sè lempo. Pas ghulâ ècapo' panyakèt demam berdarah. Ghi' ta' patè sehat ghulâ andi' pangajiân ka To Bintang. Pas tapangghi sareng almarhum, al-maghfuri lahu, dâri sapora dhusana, Kè Haji Nuruddin Hasbullah. Marèksa'a nèka manatnan toron samalem. Anapa Kè Musleh kassa' ma' apidato ma' ta' konsen? Ma' tho-nyalatho èko. Ghi' buru kalowar dâri rumah sakè' kassa' kè. Anapa èko? Demam berdarah èko. Parèksanè Kè Musleh ghi' dâlemma pagghun bâdâ rakèt rengngè' ghâruwa èko. Ya ma' ongghuwân èko. Parèksanè Kè Musleh pagghun bâdâ rakèt rengngè' ghâruwa èko. Buwâng bi' ghulâ rakèt rengngè'. Kan mon neng Sulamut Taufik ngobbhâr kèbân kan ta' kèngèng. Apa mon rowa? Bâdâ remma. Apa jhâ' kan èsetrum, ta' la padâ, wa jhâ' ngokos rowa. Tar, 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 tar. Èngghi, bhender? Apa èngghi? Jhâ' nget-nenget kè. Ghulâ ka kocèng nèka polè. Lè ka kocèng nèka sè nget-nenget, bilâ buka malolo ma' manyemma'. Aduh, lakar anu, ponapa? Pon, terrossaghi polè, Imam Syibli. Tik-antik Imam Syibli nèka ghi. Tik-antik. Nèka Imam Syibli polè. Qala berkata, maqalatus salasun. Maqalah ke-30. Qala berkata, Syibli, "Lau dzuktum, andaikan mencicipi kamu halawatal waslah, kepada manisnya dekat kepada Allah, ai al-qurba ma Allah Ta'ala, artinya dekat kepada Allah Ta'ala, la araftum, maka akan mengetahui kamu mararatal qati'ah, kepada pahitnya perpisahan." Lau dzuktum, lau dzuktum halawatal wasla la araftum mararatal qati'ah. Andaikan kau tahu manisnya pertemuan, maka kamu akan tahu bagaimana si. Andaikan kau mencicipi, tahu rasanya manisnya pertemuan, maka kamu akan mengetahui bagaimana pahitnya perpisahan. Maso' wae ko. Jadi, ghâbây anu jadi story WA. Andaikan kau, apa lagi? Andaikan kau tahu rasanya manisnya pertemuan, maka kamu pasti akan mengetahui bagaimana pahitnya perpisahan. Tapè rè ka Allah, rè, ghi. Bânnè ka cewek, ya. Kal, jhâ' sakènga ghulâ bân empèyan ya onèng ka rassana manès tatemmo bân Allah, maka empèyan bhâkal onèng kapaè'en Pegghâ' bân Allah. Paham? Dhâddhi la manis bân Allah, la terro apolonga bân Allah, la ka orèng la ta' ijab sakalè. Itu Imam Syibli. Mangkana bâ èkoca' ghilâ. Dhâddhi yan Imam Syibli neng dâlem dhâbu sè laèn, "Dinah makè orèng ngoca' engko' ghilâ, jhâ' sè ngoca' rowa sè ghilâ." Yâ, ko'. Hah? Damai ini. Bâdâ kalangan Habib sè jhân sampèyan ta' patè sehat akal. Padahal beliau ini majdub jadab. Jadab, kiyaè, jhân sampèyan. Dhu' roma-roma dâ' iyâ, ko'. Padahal itu jadab itu. La ta' sèram, ta' napa. Kan jadab namanya, ngghi. Kenapa? Karena beliau itu sambungannya kepada Allah tidak mau putus. Ta' mèkkèrna orèng, dâ' iyâ la. Mon kaulâ bân sampèyan makè akalambhi napa karo tèngghi. Padâ kan ghi mèkkèr. Èpasang enjâ' anu rè, kancèng. Tako' ètemmo bân orèng. Terutama binè'an, mon binè'an kan matching. Dhâddhi, kalambhina jilbab padâ remma sè sesuai. Nah, mon lakè'an kan salbut. La ta' patè panampilan mon lakè'an, kor la bersè, salodhugaghi, wah. Hah? Èngghi salodhugaghi. Sarongan, pelkot-pelkot, lebbârân ta' lebbârân. Jhâ' ghellâ', bânnya' sè ta' lebbârân. Marè bukka'. Dua ghellâ' binè'an. Ail bu'da artinya, ail bu'di artinya jauh, anhu, dari Allah Ta'ala. Fa innahu, karena sungguhnya jauh, adzabun adzimun, siksa yang pedih, inda ahlillah Ta'ala, menurut orang yang dekat pada Allah. Wa kana min du'aihi, dan ada min du'aihi, termasuk doanya Imam Syibli. Wa kana, dan ada min du'aihi sallallahu alaihi wasallam, termasuk doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beri garis gini. Allah, baca bareng-bareng. Allahumma, Allahumma rzuqni ladzatan nazri ila wajhikal karim wasyauqi ila liqaika. Allah. Allahumma, ya Allah, urzuqni, semoga Engkau memberikan rizki ini kepadaku. Ladzatan nazar, lezatnya, enaknya melihat ila wajhika, kepada zatmu al-karim, yang mulia. Kapan nèka? Wasyauqi, dan lezatnya apa ya? Rindu. Ila liqaika, kepada bertemu denganmu. Mon la rindu terro tapangghi bân Allah, kaulâ tanya ka sampèyan. Mon la kabhuru sè terro tapangghi bân Allah, nèka berarti kabhuru napa bhunten sè matèya? Siap. Sanèka nè, èdingngaghi. Empèyan nèka mon ghi' ta' kerrong, ta' kèra siap. Jelas? Ajâriyâ ta' osa ajâwâb siap ta' siap. Ghu'-lagghu' san la kerrong, siap dhibi'. Hah? Bhender? Ente' ghâllu. Empèyan kè'-lakè'an, halo? Bâ' kerrongnga ka Syahrini. Iyâ kan? Ijâ rèng ta' kerrong. Bâ' terro dhuli tatemmo bân Syahrini. Bhunten kan? Apa? Jhâ' ta' kerrong. Empèyan ghu'-lagghu' mon bâdâ orèng sè èkaleburi, pas empèyan kerrong, kabhuru ta' kabhuru sè tatemmowa? Adâ' pinda dhibi' ghu'-lagghu'. Empèyan la ghu'-lagghu' mon la cè' kerrongnga ka Allah, kerrong talèbât. La kabhuru sè matèya. Ta' osa kabâlâ jâ. Dhâddhi ghulâ makè la ngoca', "Siap ta' siap, empèyan?" Siap! Dhâggi' masalah bâdung-tèdungan pas ngoca'. Ma' ngoca' siap, kowe. Ko' mon pas matè satèya dâ' remma. Lah, jadi berarti siap ta' patè siap. Pas ngoca' dâ' iyâ. Nas. Sènga' mon ka Allah jhâ' nas-nasan. Doa dicabut, ya. Sini ngene, siap tak siap itu terserah mental dan hati kita. Kalau kita memang sudah sangat rindu kepada Allah, mau siap tidak siap, siap sudah. Keburu, sè ngomong, èngghi. Kè Asani Sidogiri, sekut minta doa. Doakan ya, semoga saya cepat meninggal. Aro kè èngghi kerrong, aro kè. Kè Abdul Qadir, Bira, Bira Tèmor. Dulur Kè Abdul Hamid, tepatnya. Aduh, la ada, Bu. Sebbhung du'aaghi, kaulâ dhâr dhuli sobung omor. Empèyan jhâ' andi' ghâllu. Oke, anu, nèng, kita patè, ta' patè cè' siap parowa. Kèng mon kerrong, nèng, mon kerrong. Suatu saat empèyan pinda dhibi'. Kerrong ka Allah. Ta' andi' masalah. Dâ'. Mon andi' masalah kabhuru sè matè, aro, ta' ollè. Jhâ' rep-ngarepan matè li dhurrin nazala bihi, dhâbuna Kanjeng Nabi. Gara-gara bâdâ masalah. Jhâ' rep-ngarepan matè. Mon dâ' masalah, ngarep matè, kèng polana kerrong ka Allah, bagus. Sè arep jamin sè pernah ngarep matè gara-gara kerrong ka Allah. Nabi Yusuf. "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahaditsi. Fatiras samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Cokop abdhina ampon. Cokop. "Rabbi qad ataitani minal mulki." Ajunan ampon aparèng sabâgiyân kakoasaan ka abdhina. Abdhina ampon la dhâddhi bhungghâbâ samangkèn. Diberi kekuasaan ampon neng Mesir. Cokop, ampon. "Wa 'allamtani min ta'wilil ahadits." Ajunan ampon aparèng èlmo ka abdhina untuk menakwil mimpi. "Fatiras samawati wal ardi," wahai Zat pencipta langit dan bumi. "Anta waliyyi fid dunya wal akhirah." Engkau pelindungku di dunia dan akhirat. "Tawaffani muslima." Ngèrèng pamatèyaghi abdhina dalam keadaan Islam. "Wa alhiqni bis salihin." Bân patatemmoaghi abdhina sareng orèng-orèng sè bhâghus. Cokop abdhina ampon. Jadi boleh kalau memang kangen, rindu kepada Allah. "Lau dzuktum halawatal wasla, la araftum mararatal qati'ah." Sih. Gak. Lebur bahasa. Arèya, ghi, mon bahasa rèng wali sè ta' patè bânnya' bânta, kadhung adhâbu, des, nyellet bakal matè. Mon sè abânta malolo. Iyâ padâ bân sè adâ', rè. Abânta malolo, la adâ' manfaat sakalè. Mon ta' patè abânta, neng-neng sakalè abu-dhâbu, des, nyelodor ka matè. Sè jhân empèyan ghuru sep nyersep ka ro'-berro' dhedhet. Èngghi, sep nyersep ka ro'-berro' dhedhet. Ta' onèng sampè' mangkèn nèko ta' tao cè' ka berro' dhedhet. Allah, ya Rabb. Dhâr moghâ dhâr ghi' dhâddhi orèng sè parlo ka Allah. Sanèka, Pak, Bu. Ma'lè ta' ghun ngajhi malolo sambi pènta. Bukan hanya kita belajar sejarah, tapi semoga kita juga bisa menjadi pelaku sejarah. Ya. Jangan hanya bisa belajar sejarah, semoga kita juga menjadi pelaku sejarah. Empèyan ghun tao ka sejarahna orèng-orèng wali, malar moghâ kita juga ècep-cepna dhâddhi orèng sè parlo ka Allah. Makè la ta' nyama wali, nyama apa bhâi. Sè penting parlo ka Allah. Èngghi? Oke. Ya ampon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله. يا الله. يا الله بها. يا الله بحسن. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضا. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو. اللهم إنك عفو. اللهم إنك عفو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.